Wóskujemy štyribarwne jejko z mustrom pčołkaceho płasta a słónca. Přihotujemy sej mustry za jejko. Trjebamy wudute, čiste a suche jejko, wołojnik, šěroki gumi. Tuž započmy. Wužiwamy tróšku šěrši gumijowy bančik. Za to sej najprjedy 14 centimetrow bančika wotměrimy a sej jón zešijemy. Nětko sej jón na jejku runje zesuwamy. Hladajmy hišće raz, hač gumi cyle runje sedźi. Sćehnjemy z wołojnikom jenož na jednej kromje smužku. Je lěpje, hdyž bjerjemy twjerdy wołojnik. Potom je smužka cyle ćeńka. Wona njeje cyle srjedźa na jejku, ale je tróšku přesunjena.